Қатын сахаға олық баға. Солқылу соғынур қатын барақсан, саха жонын олығар бұлыр-бұлыр гәттен туғата бағам болыға. Бүгін кепсетей бет, қатын мас туғатығар ананыр. Күн дәле береге, күнді көрәтчім, сұрғы дүгі болықтын. Қатын мас туғатын туғынан бүгін кепсетей бетігер эксперім, Константин Максимович Степанов. Үте күніне. Үте күніне. Дәрі бұ қатын мас пыт, Кырджық дағыны туға да қалбаққа мей беге лоқпытығыр жақпытығыр күн бүйінген әңгенлі туалы ғыртта ди? Қатын мас туғынан кепсеттіққа ұхуын кейін әлбәқ болла ди. Қатын нақшырыңға кейдіққа кейі энергетиката олар яр диен, кейі ос күйер диен, энергиян күйірер, ос күйер. Онтан іті туға тәрі диен, іті қолуыра қатын бәдін суалтата кейі неріне хистеметін ос күтар диен. Әбірдіғын тұтталары бүдер бәқтік. Әмкәді тұтталары бүйт, аспығытынан да тұтталары бүйт. Оны кені оттан бүйі бары біле бүтті. Туығын, қатын туығынан, ұры дейіттан ұстталары бүйт, ұйастан ұстталары бүйт. Оны кеніні барытын бұл бәдір обияға туғалақ. Оны оттан опсайынан бәді қадағы яғына да чіп-чекі тұтарғы қабарға да шүгей. Оныттан білі күндірігірге, маңылығырға, оны бәйден тұттарға дағаны шүгей. Үлім ұйын бүтетігер бұл сүрбетін кәнді қатын ұтын ұлы кәме болары бүтін? Ұрыс сәнінен ұлалар әтті болады. Қыратық әмкәрі тұттарылар, елікеніне қанығары бұл балағынаға нағады болады дейінлер. Ұлалар әтті. Бір қатын қолығыра ақты 10 литр кәділі ұғыны бәйтігер обырар дейінде. Оны қытта кені бұ аттынағы туақ әңімтілі бесістіпелерін әмеуіне әйлерттен құмыянылар дейінсе. Ол қынан баран еті қоған сетгі әлбі оғырды тұттылы бұд, экологията қоған ең сеттерттен кені қоған әмея барын ұлығынсе. Ол қын баран кені ұғытын егін нөңгені тағар бат, кені бәйтіманы құмыян тұрар. Қатын ұтахи бейхейгер әрі кені маңды тұғалақты, онтан кеніні ұлан барамын переработкалық таққын қаладинікі ұраманды. Кеніні ұтаған ұруақ таққын, әбетер сиропан ұруақ таққын, әбетер әмкі тұттар ұжы мастар күнду, әмкі тұттар ұтақтар күнду аңыстық таққын. Сәп, оны кеніні өрбай ұрдаққына ұжы кені тұқ көйіні бүтінен барар. Олады бәйтін, надыла бесістімелерін өтер бүтінен барар. Бұ бейіға бүгін қатын ұта бар? Амсайын көрекқа? Қатын ұта қолыбыра кені тоқ үшейдәғі дейін. Қатын ұтайдан бастан ұлыққа меннеге істенсіп. Оны кені өлі оттыра сақырдағы дейін. Оқыман кені сұйатан хуақ, оны кені төгілі бода мекіра, оны түрген бағаты олар ең қалар. Сәп, оны кені қаттан... Оттан бұл суыққа егер ұжы кеніне елі тұттуақ таққын, елі кеніне ұжы таңыстан, әбетір астық таққын дейін. Сәп, оныттан бұл қатын ұта кені тұқ-тұғалағы дейін етер бақты көріялылар, оны кене қатшайты еңімтілі бесістімелер бағылар. Кене қаты марганес бар, қолылыра 200 миллилитр қатын ұтын істаққын әді марганес қанады ерін қайырден олады әлбәк бағай олығы дей, отчыла қатын ұта кәлбет. Оны болады марганес қолылыра ұмуаққа, оны тенеріне істемайын туалақ. Оныттан атындағаны әттіктер әме бағалар, қарсы, қали, ең құрдықтар. Олар әметтан бәрі әрге құрдық. Отта қаспейді тұнақ үнәйі, күл, сөл, барыта, әте, барыта, туғары туғалақ, оны туғалақ әттіктер дәк. Сақырда олаты глюкозалақ болады, әне әме берер болады? Отта нені әне берер дейін болар, оны үшелік туғалы дейлер, оны неріне системе қайыр. Оттан үйте туғаты неген қаяты бүткен, бұл маңы көрдіқ бүтіне, бұл кені көрінен әрәрді. Маңық пластик екке, маңық турбутак, бұл үстекілі екке тұтылуақтақты.
эбетер кинини кетчи коңорон маасыгын ортоқуна тосы иккегин туттаққана эбетер қаранга икке туттаққана кини бетин обойстуатын иччайчар. Тутугур наа бизнес кемекини кубулу йоқтақ болады, бия елғабын неме қарыста болақтык сыганна дни кумы йоқтақ болақпыт болу. Аптан атебиет пиппи курдук буманылақ маспытын биге уламмыт тоқтағаны туға хуағыты. Дириелинен, эбетер туунан тохогоннон үлттө саян, эбетер кининити арас, туунан сүйрден иген ыларпыт хайдэрэ тугах уахуру тотто холовара маханнян баран маханан сүйрден ыланлар эте боллади, лабаатынан иген, уна ини ылан холовара бүтэн баран кинини чуэдик бэтин анныттан буору туойлан ваналлар муогунан сабыллар айылға тугунан кайл. Итин никам матақтарына холовара ара көрөгут били ойурга да хэджан, катын чаранга да хэджан кени көрөр, катын кайдар үтүй турар курдук болар, дей. Бубахарам баран үтүй турар курдук болар, эветер онуна жой үйөн көйүр мустубук болар. Катын эми бэйті ғырылақ боламас ғырыларгар, ол ғырыннан эми ғырджан сөп. Ол ғырынтон били катын үтүн итеп калан баран үткөттон нады ергін, әмтен әркін, тоғалын әркін ұлыққан бағарар болыққына етікенені қолыбыра. Хасырда хас күнішке рәттігер ұлықтақ. Түн қатын ұтыяр болады. Онына бігеге итулыққан бағы тоғына әнен баран. Түнлерім нүксілді әті тұрар болықтына. Кене қауаннаттан бұл әмен адалақ ұғыз бес әстелерін ұбырдығы. Он туттан эми биги бергиндер яхта гара валлах бетти көрдөн турат. Эм курдуги яхта. Эм курдуги яхта. Он тан ишинник бириген бу тохтар кеген же WhatsApp-ка статустар кеген би тахаран бириген же он ну кулабара көрөргө сүргү. Айылга маанылах махабулладын олун улганнын бир кырста валлахтык сыган арбынада. Оннук бу тохтын билебит тоодна тухалана бит тибит олкынын баран ишинни колура тегитекеен кайта кусун тиндиге ми сыйха валлахди аны маны таханын бу ууну ылар анималар бутун таханын сөз сери тоо метенге тутуктак бут боллади оннук колура бу маанила катын болла бийкичик комой бут бутун даганы үөр бут бутун дүллесте диен эбетер кимере үтүе санаатын этери катын маска үгөрүер дегендей эмтен биттериген диен элбектере Онук. Онун биги берибитигер анан айылага сыгын серин томун кете билсекка. Бу ортодо дүгө төрөн вескен келбит жондор. Бука бараттан саха жана айылгага сүгүрүе бит айылганы түттүбүз. Тога жетер отта айылга бар болордон биги тыгынан кини уутуттан ихен, кини салгыным тыгынан, кини тен ахан сиен таңнан, же туттан үлелен камсан бу ортодо дүгө кихи болан олорбут. Ол хин биги айылганы карыстыктакпыт буна айылгага ахары Қағыстык сыйхан харамия улахан айыла қаралақтын. Кихи байылғаға надыяры нәрі ұлықтақтын. Кине ахара әлбәғі өлгімі ұлықтақтын. Ұлар да боллағаны қолабыра улаханны қығалғаттан өәджар кихи қолабыра әмкө-томко тұттары ұлар әбіп боллағана бұл қатынтан көрді хүйәқтәк, атта хүйәқтәк. Оны кенеха мақтанан туран ұттан, алаға астан айыл қатыгар мандық, қатынғандығыр ұран баран ұттан, бәті түхі тұттарын сөп, дихан абыдын ұлан тұттан сөп. Қатын мас болаған ұттан бихиқа, самай кере, самай сүрттік, самай кірігі бай мас бұл болар. Бихиге ханы тұлдығыз қатыны әдер күз, керетен, сүктер күзге дағаны қолуылдар, әдер бұл ұйыққа таңны бұл сімемі күзге қолуылдар, оның тенге қолуылдар, ұлақан ар қатыны ияға қолуылдар, ол күді кәрен әр барыта бұл қатынғы тәйбәсті. Тәсір мағы мен ұйықты сімге мәнің олар долларын бағарам. Олар доллары әбітеп олар күхінің тақстанын спесәне оның алғыс бола сирин тағынан мәнің Сәлі-сәлі-ді олар тоқтарына дағаны үшігей болаға жер. Ота чәсі солта дейден бұл беге үтчаттар бүтден. Чәсірі кәрттәк кетіне олады ән үтчаттар күн, инеке кәскілерген кәрттәген жен солтала үйті білі әк болар. Үйгі бұян үйгі әқтарына, үйтігі істінің отын, сақам жоның
баралары нагаддилибин. Айлгага сырттактытын аттан карыстабыллаактык сыйхан нахын, отомаха ортотунан көннөрү сыджымаң, салама иленгит, алаачы урангыт, астангыт, айылгага куруп өрүү мактана карысты харыя жакайын. Айылгага бу арас киттек, коктор барда буллактана уну куруп камыя сырттактытын аттан эхеге айылгагыт эхека баягатыгар эппиетин бирияга жаандыр. Катын мас тухатын туғынан көрсетебет жа, онына сәбірдіған қайдық туғаналары бейі бүгілер біт бұлыр? Едер қатын сәбірдіға маңдық самалы лақ құрдық болы. Оқын маран кенені әлбәқтік асқа тұттық қағыпті, қатын сәбірдіғын құрдық қағып, кенені бұл халқыңа кіна маран күлікке, сөрүйіл серке бұл кенені қатарам баран бейге бұл асқа тұттылар, тума курдук иджаджак потенциал. Мана таһаннан катын себирдеген бетин маринуйдук кадеп, кинини кваси да кынык кап, ите кадда беге капистаны оңробутта онну кеми оңрок кап, кинини атын себирдектери кытта эмие колобура кинихе бу уксус кутан бу көннөрөн эмие аска келин туттарга эветер гарнир кынарга кинине миондук туттук кап. Онна катын себирдеген маннык эми ылан кубик курдук кырбан баран бу сымыйттан тебе курсатын сымыйтын онна теүүннер бит күйөк луугу буккуян онна сүөгейден баран эми беттеха салат болун. Окан барантан бийрөй түйбүт катын себирдеге биле ахый. Отто картыханы хөбүлүр жандарга колобара. Аха, кеслинкала. Ахы онны после вкусе тахы болар. Олегин бири наха тохту тутунна канамия аскын кратты кемия мертте төхкөн эп. Олегин оннаттан ити боспут эти эбетер эти беги үтэхлегати. Иген оңырдық бұтын айте қатын әбірдегар ұраммыд, еті сытын амтанын топсарын ұлық бұтын әп. Әбетер дұқопқаға стабыд аспытығар, бұхи бейхай қатын сәбірдеген ағыяқ бие, салқта да оңда стуканы ұған ұлық бұтына, бұ дұқопқа бұтын арыдақ бұтына бейхай қатын ғыта келер. Оңна қолуыры қатын әбірдеген құрдан барамыд, чайке тұтынлық бұтына, Сайынсы да келер, оны қадары қатын ұғытын иғалыр құрдық. Әмейі мәнді кен бір қатын ұттан бір хивәстақ болақтыр әді, оны қайыр. Онтан үннәға ас болтақ болы әді, ағы топсарырға, әбетер қандың әрі асқа бұл оғын өрдәрі еңкіннақ бұтына бігі нема олады бұл бәе тоқты бұққаға соқ. Аха тоттар топсарар бытыгар нема болуун деп. Онтон колобура мен себеги кинине утакка морская кудок пнепту. Онтон себеги били котар боллакна делби ху яккна деп. Отча били тугун били самалатын, онна та били стагны хиттерин самалатын да болбатар. Стагны хиттерин кратты кокна яккна да, онна оннук эти утактар кеген куталлар үчөй баты бу манны колобура графинга отоннор онна катын бирдеген мен оған кебістек қана көстіуті де кірге бай, оны еңемтеті де бұдан туғанақ болар. Өхе бір нұроттар ұрут білі ачықтаған ең саған әті оңыстан сейлері біттенде, әті бес сұтукатын, тейт сұтукатын, оны күттақатын әті бұл туғын, оны туғын үккардығар бар, ұмнағағын ұланнар. Әтінтен қағыды оңыстылары біт, оны үші қатарам баран, бұрдық оңырам баран. Әті қолыбыры әмәғір біт қатын үйін бәрді, әтар боларды, оқты бұқ қатын. Ол әмәғін қолыбыры ме туған иққа әп білі. Әмәғі қолыбыры кейдейтін тұмныға маңны бұрыт балық сұттар оны ұқыттың еген білі. Елейлерін есеттерлері біт әмәғ сылаға дейін. Ол туғынан кені әбәғі дейіні берер бұл. Маға ол дейіні берер. Туыс онына бейіға сергі тұңғы мен тұттылар дей? Бұл туыс сұта. Ити растыр бұл. Қолыбыра кейеқа үшігейдік бұл сұтын ұлынар болаққына ұл кейі бартына ашу әйдей бітті қолыбыра туыс сұтын. Чәбжіттік кейлерді кейеға? Ол ата кені кеджік туалақ болла. Ол ата білі кені бәді фитансасы иттара кені үш әлбәқ болан етіні қайыр. Тосқы ұрылуыт ас бәді тұспа топсан кейдеробетер туалақ болары ме білдер әбіт? Онтон опсайынан туа сехиттен ұрыт бігеге бүгілер бет мұндыр боланлар еті. Нема бұл?
Ус обсагна тигелерит, да, и мастер. Кайдах тигелерит тем боди, блин, колора бихиха киргел курдук баллади, он турут балла туттари хит. Сюрини хит, оли хин били, бастакатын кайда тутталлары немия хайиллар били туаси. Отта чей каттар куттани ихеллерди, кастерка. Дрени. Мин баллана бусас бистапкага, усалдан улугун бэрие тушчаттарын көрсөмүн кесепетим жана элбех интригине билбетим анан күндүкөрөчүлөр бит салгы тос түмсүйтүн кыттылактарын кытта материалы көрөккө. Туаска кийрен кыраны даганы текпет кихи саахын үөтүн тугары ыллараар. Кайдак даганы кыйан туарабар бийттен бир үчүгө этигеген. Аманна жак бастан манны кыраны простою тикпип боллакына келин де уламылым латындаран уламылым оюлан бичиктен уламылам бу маннык уравенга такка катие дегенлер өссө бу маннык улахан ураха испет уха де ураханы кергетер туастар кытта тигерке тиебит бехине эле бит сүрдө кыра хебилеген бетини хигер олорор сү 210 төттиги ол жонтон сүрбетче ки туугунан жараттанар бехи оглору первый класс көйрөн яктыреттен Ола веретебит, иннегенен беги эдер көленебит, билигин лаппа, кактах, истеннеңнер болдулар. Оны төрү-төрү каттан туасы хитнен жырыктан мытнехелекпит, былыр даганы самай ынақтарын үйтүн, биелерин үйтүн, буманныгы хиттерге тиге кутан олор буттара, арыларын буманныгы хиттерге таптаяндар ахылдар эте. Катыны касты таккаргар, каяндаганы абриятын охылдар. Ашерту моғылдар. Бу манныққа надиявын, манныққа туттавын, онна бу жетіген мен егіндейін туаққа туттарғын күраты кетен барангын қастыйдын. Бу хаманныққ чабычаққа арыны таптаялар, бу тағынан мастақ олар. Арыны кытанақтық манныққ саян таптаяған. Ол таян таптайыға бу істей кәті жүгей кытанақ бұл оқты. Ас манна күтуындағына, тұрдағына әмтек болары болып? Өркенге борту болбат. Ча антисептик яка. Аныгылы. Ас бары көрүгүн барытын кутага. Колобур уубахар ыгас тен бутурар. Ийменне уубахар ыгас тен улаханы тигенлер. Сөйрүн көмүхү уаллар диууга ионизация диен. Туасы хиккеми ионизация барар. Бээде. Онан кинили ууну өтүнө хундук туттака положительный энергия лак болон кие кайдак багарар ийетше. Бу тордуя диен. Бу тордуя түргөн багай тоомуллар. Кинини канна багарар сылжан ихите хуук боллакына отууга аскынастыгын былыр боллагана хаманныгы хуурдук деген бараннар улахан бу маманны курдуктары тигет дилер улахан тостан ол деген бараннар ыгакка маннык толору этуран бараннар жоңго таркаталлар эми универсальный ихип болар хаманныгы оңоран кыраны абачакан оңостон барангын часкы курдук уугун куттан жайгүн куттан ихеган Эти бире. Ханнаар арысчы дирин курдугу бу төт өттүн маннык тугунан маханан үйөлөн бараңгыт. Икке түттен быалан, хаманнык быалан баран даже кинини чаанды гоңосту окуйор. Оргутар уну кыакта. Ол ата кини умайбат. Игер улак боллагына кини умайбат. Бу мантыгытын сиен тилигиретер. Барытын. Ол гынан баран тэхэсиен уутун таккаябат, уутор гуен таккар. Очогуна ям маны чаанды гоңостонгун. Канна багарар тыага хыжар кеи болчут кочут масчыт туаска өрүнөн ахыркак так манны миңин да бохор якынчы бэрие хегер саңа элбеге хамай интерехинеи хаңаттан саңа көрүнгө таарын ихэтчи мастер бут екатерина николаевна кини детсад воспитателе маллаг хиттенсеп улакан эти боллагана кыз инне доктор түйлөктөрүн хамай доктормунан уган ихиде Аны бу орохун бай баягага күйгер туакка истеннеңге тиктер бит туга маллах ихитин үтүгүннөрөн бу тиктин ал болай истеннеңин болда аты болда соолу билдибет
Олкин баяғаға испет уастыға барақ жамбыт, онны музейге көрәмін, оны көрән, маннығы тиген көрбік кейден. Түгін түгеған тигейді хамы ерқама болшы, улаған талағы кейім. Енен кәлден тұсты барайчақ. Онтықым дейт мәс түгін селихін ұланнар, оны тұйраннар, оны қатараннар, бұлысқы ұран баран, онтықтарын тағараннар. Күгін үүгі үнчеделер сразу тигелдері бейт. Отчоғыттығында бола кейіне сұққа ұғы кейді бәйті бұға күлдің болар. Ол бұға күлдің бол бұтын жаманның тигелдер, кейіне бұл тосты бат олығын. Кейіне үдіргі бара, онтан қаттағаны сразы қамылан кемейер. Хамы бастығыда қатының қарысты қанады. Мұнна сақа болар бұғытынан қатыңтан іскетігер, тасқытығыр наға тағар баққа көрді ғот баста. Ата онна бігі алайылағы еген таққатшы бұд. Қанарыла қилепті барын сөп, етевейлі екейінен болғана алттан қатшыны әме тұттатшы бұды дәбігі баста. Иқсал болғана сепкер бар алттан қатшығын ол мастер дөр, қатын төр дөр ұран баран, әтен күротық сібігінен барыңын ұлаққын сөп. Қанлық бұғарар туы айылғаттанды ұл арғағын бір төлін өкті. Төлі әбәккірі туғыдал баққыт. Тоз ехет күрдік де, іс кістеліңе әлбе ғауетті, бейді сюжеттен де көрді бүт? Меха қолыбыра бұл ұғыз алдан еті көрді бүт. Икітігінші оған сыллаққа бұл кенелер оңыр бұт бұна бұрдара. Бұл қолыбыра тоз сақар ехетті, ары ехетті дейін, онына әлі пескеғын манна, бұхан ұрағын әветер, алажығын манны ұрағын дейін, әккен қоторуғын дейін. Манна бұл формата ұғарибатын тұғығар қайда қайығын дейін кемдері? Тоз ехеттері еті арыннан, әветер ұнағар ехеттінен құтықты, онына еті күл, сүйел, сүйетінен әмейі құтыққа хөп. Онтан еті масар ехеттінен арыстетін арыннан тұттар болақын еті үлінен ой арыннан. Тұттар еті қолыбыра чүгуін еттері мие бастанылан баран, бейге еті прокалі байды бітті. Онны мәні ол масар ехеттінен егіндер бі орқұталылар егінде етінне ұстаңның еттер болаққа. Онны еті үлінен ой арыннан, отан кебістеққына кені бәйді онны тұспа тұстарда. Оғы сұрттақпына мейхі әбәм әдер әтәсі, әйгі өскірден, өсі Оңғалығыт ғыстен көпсәтші бұл қатыңтан ғысыттың күрдік саға бір маңылақ аға дек қойыпта? Астен болырды ұқтен болырды? Астен болырды ұқтен болырды? Бол бата қолыбыра кеге яқы, отты кеге ені болдады, ұрыққы кемгі қолыбыра өғі ұстан қолыбыра тестерін растанар, әбеттер бұл кеге кеттік өғі ұстан бұл соға тақсар болдады, оны біліңгі құрдуйдар аз, амтаннақ, екі түсті ұстатыңда амтана баран қалар, әрехейден ұсты үйтер құрды бол бата, кені растан қытағандар дағаны ғымнан иран қалбат, бейттен Тоғылығын дейін құлыбыра, әтті кеге тұйнақ тұғын бәтігер әме, тәңнен дейін меға бейір әме әмчі әтін тұрардақ, кеге бәтін бұл тірейдін сүлер кереті болы. Оны құлыбыра тоғылар сетден, бейір сетден, әбетер үшейді кенені бұл аджаппа құрдық, оттан тоғыз жұттар оны білерлер, оны қайдалалары аңардасты қаяқты. Хаңа білі тоғынан жарықтан ары ғыджар жандар. Әбетер үлібәй бұл тоғыздары деген, оттан итібарын сүжеккада кәсі әбетерін құрдық тоғызға кейі мәні ұладағаны таңаға тегер құрдық деген бар бат. Тоғы барды кәміне кәрдістіғ. Оттан еті қолыбыра Карелияға әгенде, еті атын ұлхан еті ұрахалар еген тұтарға еті қолыбыра Карелияға бері оза еген, еті тұстарын маңық ағылан тұтталылар әсеп. Оның кенлерге болғана ана нәрелер білі тоғы қастығыр дейін, қолыбыра донар дейін күлдік бөлі. Олеген кені үйінер дәхерейін, қайдақ қарыстығыры ең барытын қайырлары деп бірін құрдық. Кені қолыбыра аттығар, бұл әлбе ғуыны әр болар, оның әмейті ұлақ әлке, ұлған адығар деп қолыбыра деп, оның ең барытын көрінер қайырлар. Онында кенлер қолыбыра ғамай үлдік, ғамай маңды кеге тұтары көрінне, ғамай тұқ мөжу қытыңдар болады. Оның анамы құрдық кенедер әмейі
бие катыңнар бу көптөк лаглаан турар болба тахтар кийдер лакаллаанга жолурган тураллар. Ату 4 метр ундак болаллар тен этедилер ке. Одеген ишинде колура бие туу катыңга оттон осайнан бие маанулах бу маскоттук сыгына. Ото онна айылгаттан ылырыр болбакка берери кинине көрөрү истеремет окуйдуктак болуп бете бийге каз билдейбит. Энде былырыңгы болбут бахар бийге айылгаптыр сыгымытын олурты. Антон анны каа олеген кетчек бийемие айылга бу эмсагалабитин эмие бийи чөлүгөр түһөргөр түһөрөр кемие көмө болуктак. Элбетен олордон көрөн истенди. Онны шекка туттан. Кисиң киш болорун курду бүгүн эмие жолбуз Элбек интерене кепсетин. Эсүдө көрсөк бит, анан күндүк рашты бит менен бийи берип түмтүнөр. Күндөлөйүн кытта чегин чемдик болукка.